Sakurok Boturok Buskang 7 tarik Disember Assamni Karimganjbill district Tabungi Sirbumi district Advanced Tring Festival sing khlainan thangtongo o Advanced Tring Festival chini hani bubagra bwkhaktwi Assam tongnai chini Tiprasa malainai bagai Anglaiken khatongo semabo sing Assam thainai kaisa festival thaibla pika taklaibo khlainai Tipra Hasteni Sak Kurungroko ar thangnai abuni bagai Tipra Hasteni joto lukurok tai Assam tongnai Tiprasarwchapmwng Karimganjbill Tiprasa Kamio khanani bagai jotonan ang kobogo thainai 7 tarik Disember Blai khatongo tongo blai khai no chung ko wansugui tongo je Assam Tiprasa ba Tiprahani Tiprasarwchapmwng khansa khlaiye bahai kai khansani bisingti kai china identity no narangnai chini culture no narangnai abuni bagai no takla advance Assamni Karimganjbill Tiprani Tring festival Palaijaknai tongo norok jotono phaibedi norok jotono phainan bagai chung kobogo norok jotono phaijakai chini muchangnai hambai jotono no khulungka